Salve, bene venisti. Ut vales? Ego satis bene me habeo, satis bene valeo. Mihi nomen est Irene, et sum magistra linguae Latinae. Ubi nata sum? In Italia. Itala sum natione, nam nata sum in Italia. Italia est patria mea. Et sermo Italicus, lingua italica, est mihi sermo patrius. Lingua italica est lingua mea patria. Quia est lingua patriae meae Italiae? Qui sermo est tibi patrius? Num Italicus? Num Gallicus? Anglicus? Rutenicus? Qui sermo est tibi patrius? Mihi sermo patrius est Italicus. Lingua italica est prima linguarum quae didici cum essem infans, cum essem parva puella. Lingua italica non dissimilis est linguae latinae. Lingua italica et latina similes sunt. Non dissimiles. Lingua latina mater fuit multorum liberorum, multarum linguarum, non modo linguam italicam peperit, sed etiam multas alias linguas. Linguam hispanicam, franco-gallicam, lusitanicam, et alias. Sed hodie, quia ego sum Itala, loquemur de sermone italico, de lingua italica. Ergo ut dixi, lingua italica est similis linguae latinae, sed non est eadem. Similis est, neque eadem est. Non sunt aequales, non sunt eaedem linguae, sunt differentiae, sunt discrimina inter linguam latinam italicamque. Sunt discrimina de syntaxi, de ordine verborum, de vocabulis, de verbis. Multa vocabula sunt in lingua, neque omnia vocabula italica eadem sunt ac latina. Alia vocabula eadem sunt, alia similia, alia omnino varia, omnino diversa. Hodie dicere volo de aliquibus vocabulis italicis, quae similia sunt vocabulis latinis, sed non eadem. Haec vocabula, haec verba sunt sicut foveae. Difficile est ea verba agnoscere, et facile est in errores incidere, cum nos Itali loquimur latine, bellegimus latine. Nam forma verborum fere eadem est, per similis est, sed sensus, sed significatio verborum non eadem. Vel omnino diversa, vel similis, sed non eadem est. Ecce exempla quinque. Et tu, si me audis, et si in mentem veniunt alia exempla, scribe in commentaris. Ergo primum verbum latinum quod italicae aliam significationem habet est salire.
Salire est verbum italicum et latinum, sed duas res varias significat. Salire italice significat ascendere. Ascendere. Salire italice significat ascendere. Salire autem latine significat sic nonne corpore desidere. Quomodo dicitur italice salire? Dicitur saltare. Saltare latine significat corpus ad modos musicos arte movere, sed italice saltare significat salire. Ergo, salire significat latine ascendere. Saltare significat latine salire. Et ascendere, quomodo dicitur italice ascendere? Dicitur scendere. Contrarium significat, id quod latine dicimus ascendere, italice dicimus salire. Id quod italice dicimus scendere, latine dicimus ascendere. Oh, magna confusio! Ergo diximus de verbis, quae sunt salire, saltare, ascendere. Nunc dicere volo de verbo adiectivo, quod est contentus. Nolo alios libros habere, contenta sum libris quos habeo. Nolo alios libros habere, contenta sum libris quos habeo. Libri qui domi sunt, libri quos habeo, satis sunt, numerus eorum sufficit, contenta sum libris quos habeo. Mihi placet hunc numerum librorum habere, neque plures habere. Ergo, haec est significatio verbi latini qui est, quod est contentus, contenta, contentum. Contentus sum, satis habeo, satis est mihi. Italice contento, quamquam forma verbi est eadem contento, contentus, aliud significat. Significatio non est prorsus eadem, nam italice contento significat beatus. Oh, sono contenta, beata sum, laetor. Ergo ut vides, discrimen est parvum, non longe absunt significationes, non longe differunt, sed differunt. Et postremo verbum latinum quod est enormis, italice enorme, etiam aliquantum differt significatione italice et latine. Nam italice enorme significat magnus, maximus. Enorme est quod magnitudinem amplam habet. Una casa enorme, domus magna, domus maxima amplitudine, domus amplissima. Latine enormis non significat hoc, sed significat extra normam. Enormis latine est quod excedit normas, quod insolitum est. Norma est lex, est res solita. Enormis est quod contra res solitas est, quod alius est solito. Ergo enormis latine potest significare maximum, sed etiam minimum, sed etiam novum et mirum. Ecce aliquae differentiae locuti sumus de verbis, quae sunt salire, saltare, ascendere, contentus enormis. Quid censes
sunt ne alia verba quae tibi veniunt in mentem, quae habent aliam significationem italicae, aliam latinae?